Ӏуьйрев. Хьо айхьа Ӏамийна долу Ӏилма ду иза, Дала цо барт хоттийла хьоьга. ХӀокху бусалбанех барт хоттийла хьоьга. Дала нийсо йойла хьуна. Куьйра дуьйцур ду. Кадыров, оцу йоккхачу Ӏаьтахь, жимачу Ӏаьтахь, чуьйре ойла, хӀокху массо а махкахь айхьа лелош дерг дуй, айхьа леладойтуш дерг. Айхьа и леладойтуш дерг, Дала ша хьайна нийсо йойла хьуна, хьайна нийсо. Зачистка чу бохуш, нехан хӀумаш ахь лечкъойту, нехан бераш ахь хӀаллакдойту, нехан зудабераш тӀе ахь кхуьйдуьйту, нехан зударий ахь хьийзабойту, оскорблять ахь бойту, эхь ца хета хьуна? Айхьа Ӏамийначу Ӏилманах эхь ца хета хьуна? Хьайн дегӀах, хьайн сих эхь ца хета хьуна? Шена хьалха долчу каламах дера хьалха диллина долчу каламах эхь ца хета. Айхьа хийцина йолу Ӏилманца, айхьа хийцина йолу галстуках эхь ца хета хьуна? Оцу Ӏилманца и галстук хийцина, нах хӀаллакбойтуш Ӏаш ву-кх хьо. Зачистка чу бохуш, зачистка мичахьара хӀун карайо царна? Нехан зударий хӀун тӀелхаш цара кхоьхьу? Зудаберийн чухула мел юхуш йолу хӀума а цара кхоьхьу. Зудабераш дӀа цара дуьгу. Хьан волахь, цкъа хьо хӀунда ца боху, уьш зачисткаш бохучу хенахь, комиссия, хьо вай? Цара хӀун хьо а хуур ду хьуна, цара хӀун леладо а хуур ду хьуна. Бераш хӀаллак хӀунда дойту ахь? Хьуна хӀун оьшу хьан алахь? Я массо а адам хӀаллакье дӀадаккха? Массо а мохк дӀашарбайти паргӀат вала? Велларг дӀаволла а йиш ца хилча, висинчун дуьхьал ваха а йиш ца хилча, больнице зуда дӀайигна, шен берана, шен доьзалхочух и паргӀат яла а йиш ца хилча, и бер а делча, оцу зудчуьнгахь дуй цхьа а герз дуй цуьнгахь, террорист юй и, ваххабист юй и? Шена цо зудабераш хьала вахийтича, хӀумаш дӀайогӀур яцара цо. И шадолу Делан калам хьалха а диллина, массо а дас харжа а хаьржина, охьавиллина волчу, ша лелош долу каламах шечунах жоп ца делла дерг, Кадыров дӀаваьлла, Масхадов тӀаьхьахӀоьттина цигара, Масхадов террорист ву, Масхадов тхуна царна цо моза дина. Оцу Масхадов моза дина цо. ХӀунда аьлча террорист Кадыров ву, и шен хьалха долчу Делан каламах, Делах ца кхоьру. Сегодня мы тебе дадим 15 тысяч за девчонку. Выдай нам замуж девчонку. 14 лет девчонке. И взяла вот братья прямо ставили, сами, четверо братьев, отец выставили на улицу, девчонку раздевают. Оставьте, не надо это делать, мы чихали на вашу обычаю. Им дийца ма ца дуьйцу уьш. Таханлерчу дийнахь, йоьрш лаьцна, женщина беременна, не может попасть в больницу, умирает. Ребёнок 11 месяцев, черепно-мозговой, то есть, давлением, не дали пойти к врачу, тоже помер. Похоронить везут старика прямо вот на землю бросит, в Атагах, Новых Атагах. Это было в Новых Атагах. Такой же участь идёт и в Старых, и в Чиро-Юрте. Они над нами издеваются. Они издеваются над нами. Даже наши, мне четверо сыновей. Я вот сегодня вот, даже вот, пусть мне Бог простит за это, я согласна была бы без ни одного мальчика прожить, потому что я сейчас за них волнуюсь. Без отца я их воспитываю. А что я ду царна? ХӀун дийца деза цаьрга? Под арестом. А сколько дней шла зачистка в Старых? 8 дней. 28-го по вчерашний день. 8 дней. 8 дней. У нас 28-го. По 5-е, да? Да, по 5-е число. Февраля. Да, вчера утром они уехали только. Сосед к соседу не мог зайти. Старые, новые.